Bagaimana ibu muna? Tarlumobi ma di hamu amangboru, boru Tumulus. Boru Tumulus. Pola do horas loja-loja. Alai na olo loja do amangboru. Alai di halojaonmuna i, tangkas do i dipasupasu Tuhan ma hamu, dilehon angka ganjang ni umur, dilehon hahipason, asa boi diuduthon hamu, dibimbing hamu punguan ni Raja Sianturi se-Jabodetabek. Alani i amangboru, ro do hami sian parsadaan pomparan Tua Simarham Rambe pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Asa ganjang ma umurmuna, torop ma nang angka pasupasu nang pansamotan dipasahat Tuhanta tu hamuna sahat tu joloan. Alani i amangboru, songon nidok ni situatua, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do siboan tua, tongtong ma hita. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tongtong ma dapot parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Pande nami, pasahat ulos ma hami, baen hamu ma musik na ribu-ribu.